Thaina mamangayda yamna lairaba matay manaw ama layrammi. Matay manaw makoy anigi masanupa ngakta ahum poklammi. Laytaba lairaba henmankhiba na mapa mama anina masasinggi karigumba ahenba amata tawbiba ngamlamde. Nong magisara anisu na phawba pizaba ngamlamde. Maram asina pambay laytraba mapa mama anido na masasingdu malemgi mafam sinba thungna satuna hingba ngamnana ba makoygi maraybag yengzarurasanu haiduna khanarammi. Masasingna yum thadoktuna satkadaba numittuda mamana makoy ahumgi sak manana sakyom ahum yombirammi. Sakyom ahumdu masasingda piraga soida ngamdanaba amadi satliba khongsattu mai paknanaba yaifa thaujal pibirammi. Masil manaw ahumdu mayomdagi thoraktuna laklammi. Makoy ahumgi manungdagi khwaidagi itontonba asina mayamdagi khwaidagi hena masak matau phajaba puksel sengba minungsi sauba misak ama oirammi. Mahak wang sawi kusu kumen phajai auba mipum khudingmakki thamoi penba nungsiba maida haibaduni. Maram asina mayambung ahal amadi yaimana matam pumnamakta makoygi manaw nupa atonbadubu nungsiramde. Thengkhang kayarak manghanaba silammi. Handaki khongset asidasu mabuksel phatraba mayambung aniduna tanja sawada manaw nupa atonbasibu hananaba pambay sinarammi. Masin manawdu phana sangna laklaba matung nungsagi maisana waraduna asauba upambi amagi makhongda ngaihak pothakisi haiduna phamlammi. Manaw nupa atonbadu asum phamlambadagi waraduna upambidugi makhongda ngathaduna tumthakre. Asengba tanjatabu yengliba mayambung anidudi manaw nupa atonbaduna tumkhringai kari karam tauraga mangansiki haiduna wa tanarammi. Mayamba ahalduna konjel tapna yaimada hairammi. Hai yaima hausik aikoi kari toksige. Handaki khongsatsida masigi angangse manghalamdaba yadabani. Mahak hek leiriba makhaidi aikoigi pusida khurau thangduna adumak leiragadabani. Aikoi anidagidi mipum khudingmakna mabuna hena nungsi mabuna hena lumna lawe. Aikoi anibuna tongan tongan tahanbagumna toribase mabu hatoktiba makhaidi aikoi nigi pusida nungaiba haibado kaidongnungda phangloi. Yaimana khummi taso asumba makni mana hingduna leiriba makhai isil inawgi pusida mina sakhangbiba maipakpa haibado phanglaroidabani. Aibu haijau hairabadi mana tumningai sida magi sakyomse aikoinina chathoklasi. Aduga horen mana tumba hagolaklaga sak lamlaba matamduda aikoigi saruksidagi khara piyu haidana soidanamak hairakani. Matamduda magi oi thangbagi mamit nama kothou aduga oi thangbagi makhong nama thudiu. Madu ngamlabadi pizagani hektamak hairasi. Adu haidipa phawbadi karigumba amata pizagomsi. Asumna puksel phatraba pukminnaba manaw phawba nungsiba ngamdraba mayambung anidu manaw nupa atonbadugi mangnanaba wari sanarammi. Karisu khangjadaba atonbadudi karisu khandana nungaina adumak isisina tumlammi. Atonbadu ngaihakki matungda mitkap thorakpa matamdadi sak yamna lamlammi. Magi ngasai mamana hapirakhiba sakyomdu yengluba matamdadi sak amata yauramdre. Tawromliba matawduda ingak ngak manaw nupa atonbaduna magi sakyomdu yenglakpa matamda mayamba yaimana hairammi. Ai yenguna taso mana tumna magi sakyomdo loinamak sathokre. Aduga hausik mitkap thoraklagadi mabuk lamlaktuna aikoigi sakyom sarukse sage hairaklani. Aidi yaroiko aigi saruktagi sagega hairakpa yaroi. Mayamba ahaldusu magi sakyom saruktu sage hairaktanaba wamang yalammi. Atombadudi mana tumlingai magi sak saruk leiramdaba aduga mayamba anina tawriba matawduda tangak yengduna lei. Mataw karamna tumna mahakna magi sak saruktu saribano khanbada wakhalna lamba phangte. Asumna numittu manaw nupa atonbadu sak lamna ahingduma haukre. Mathanggi ayuktu manaw nupa atonbadudi lamsang lakpagi waga wabane ngarangdagi karisu saraktabane sak lambana khangba ngamdre. Manaw nupa atonbagi sak lamduna kakngawnaba matawdu urubada marau sauba mayamba aniduna makoygi sananaba saruktudagi khara khajik piraga
ꯍꯨꯏꯗ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯒ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯄꯤꯖꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯐꯪꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔꯇꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯀꯣꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯝꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯧꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ
munna yenglammi makhoi anigi marumdani manaw nupa atonbaduna nungaina potharibadu nupadugi oiriba mataw aduda kwak amana asumna hairamme is onthokna nungai khidreda tawriba matoksidi mamit ani sisu udraba male makhong ani sisu ihingna hingsare is yengbado onthokna nungai khidre kwak amaduna khommi magi se yamna nungai tre adubu karigomba mana magi sokliba mamit se phagi hairabadi mafam sigi leimaida hauriba mon mon lauba napi sigi mathakta taba ayuki likla marik sing aduna magi mamit si samlabadi magi mamit se soidana mag uba phangdori bane taibang miyoiba amana hanana uba ngamliba sangdudagi saruk lising thokna langza amadagi suhena mitse ugadori bane aduga amana mafam sidagi khara chatlaga awang maikei asomda pat ama leibane pat adugi singna magi makhongse samlabadi hanagumna amuk chatpa ngamdori bane wafam du tarubada kwak amaduna haraungna makha taramme adudi ngahan makai wadu aingonda haidiba karigino aigi sana mase matam kharagi mamangda sadanba amana tena kaplakpadagi panduna hausik phauba phaba ngamdribani hausik aksalaga patugi singna isase samlusi asumna hainaraga kwak anidu adumak paikhre ngasai makai tuminna kwak aniduna sanariba wari singdu taraga leiramba manaw nupa atonbadu makhoina hairamliba sing adubu asumba oigadoribra haina khalli masinda sonjai ai mafam sida hayeng ayuk phaubadangdi leirage aduga makhoina hairamliba wasingdo asumra haibadu laibak yenglage asumna ahingdu yamna wana mafamduda leklammi mathangki ayukta laibak yenglage khanduna mafamduda hauriba napising aduda makhutna maraga yengi hauriba napisingdu liklana pumchot chotlaga leirammi ligla sing adu makhutta chotlanduna asa amaga loinena mamit ani aduda chothalammi angakpagi matongni makhutta pakpa ligla kharaduna mamitta thinglakpaduda mamit anidu mami sami khara khara uraklammi mataw aduda harawraduna mamaidu liglana isot chotlaba napi mathak aduda upsillammi mamitta ligla sing aduna chothannabagidamak suru suru taklammi ngaihaki matungdadi ubagi pangal leiramdraba mamit anidu mana hana urambadudagi saruk lising henna mayek sengna uba phangle mamit anidu hanagum uba phanglabaduda haraungna ngarang kwak ani aduna hairamba pat masa adugi manak tamna makhutna sit situna amuk lakpa haurammi khara chatlaba matungda pat masa adugi manak yaure pat adugi singduna magi atekpa makhong aniduda hek thengba matamdadi makhong anidusu hanagumna karisu tawkhidabagumna phagalaklammi mataw aduda manaw nupa atonbadudi haraubana mafam aduda kochen chelammi mathamoidasu kwak anidubu hainingai leitana thagatpa phongdokjarammi wakhalda khalli o masigi singse khara soktuna pukhrabadi makha taba aigi khongsatta kanarakpasu yai aduna ai isingsi khara soktuna hektamak purage asumna khanduna isingdu khara puraga magi khongsattu makha tana lakpa hauramme khara chatlaba matungda lamhui amakhak makhong nama yamna thina soktuna chatpa ngamdabadagi lambigi matai oirapna yamna wana chaina khanglaga leiba thengnarammi manaw atonbaduna tapna lamhuidugi manakta changsillammi lamhuidugi asokpa makhong aduda mana purakhiba isingdu khara haijilli khudakta soklamba makhongdu phakre lamhuidu haraubagi pankhai leiramde nupa aduda thagat wahi kaya marum hairammi lamhui aduna makha taraklammi he mahasoi nahakna aigi asokpa asibu phanbibagidamak yamna thagachari nangi tawbimal ai punsigi kauro nangi punsida khudong thiba tarakpa mikupta ai nangi nanakta soidanamak laktuna nangi nateng panglagani
Asumna hairamlaga lamhoidu adumak chatkre manang nupa atonbadusu magi khongset adu makha tana adumak laklamme khara amuk chatlagadi asauba phauna zum panba laufam amada yoksilaklamme laufam dugi manak naksilakpadadi usi macha amakhak laupuna thaklamba lang amada thuraga lairamba thengnaramme lang adudagi nanthoknaba hotnavada usi dugi masadu yamna sokle isu thoklamme usi dugi mataududa nungaitraduna usi adubu langdudagi lauthokpiramme sokliba mafamsing aduda mana purakliba isingdu khara khikpiramme usi dugi soklamba mafamsing adu loinamak phakiramme usi dusu mage khudong thibadudagi kanbirakpa nupa aduda onsilaga thagat wahi kaya marum hairamme nupa adugi khudong thiba tarakpa matamda soidanamak mahaki mateng pangba lakani haina thajaba piramlaga mafamdudagi adumak chatkhre manau nupa atonbadu khara amuk chatlaba matungda haying khoi ama yamna wana masana makhaktangna khaplaga pairakpa uramme madu ubada atonbaduna mana purakliba ising aduna khoi adugi masa adusu phahanbiramme mage khudong thibadudagi kanbiriba nupa aduda onsiladuna haying khoi aduna hairamme he nupa yamna nungaijare nangna aigi mateng pangbibagi damak aisi haying khoi mayamgi maharani ni nangi pusida khudong thiba tarakpa matamda aina soidanamak nangi mateng pangani phare ai ngasigidi chatkhage asumna hairamlaga khoi maharani du chatkhre manau nupa atonbadusu makha tana magi khongsettu laklamme handak mukti khara chatlaga yamna sauba ningthau panba leibak amada thunglamme mahakna leibak tugi konung tamna lakpa matamda leibak tugi ningthaugi masanapidu masak matau aduki matik phajai haibasi leibak tugi miyamna haina bataramme atonbadu wakhalda leibak adugi konungda changlaga ningthaugi mafamda mana tauba yaba mahaka sanaba thabak ama pibiyu haijaruge khanduna konunggi thong ngakliba nupa adugi ayaba lauraga konung manung aduda ningthaubu unaba changlaklamme konungdugi manungda hek changlakpagadi mahaki mayamba anidu hana thengnaramme makhoi anidusu konungda sangjafam lauraga leirammi mayamba anina makhoina siramlagani haiduna hunduklamlaba manau nopa atonbadu karimata tawdana konungduda lakpa aduda ngakpana kham thenglamme tanja aduda ningthau masanupi rajkumari adunasu masak matau phajaraba wang sauraba pakhangdu uhauramme pakhangdubu urubada rajkumari gi mathamoida apam nungsiki wakhal phauраklamme mayamba anidudi mi phatabagi mahausa makhoigi manau atonbaduna konungduda laklibadu ningthauga unaduna makhoina tawkhiba singdu ningthauda tamlaga makhoibu serak pirakadra haina singnaramme lakliba manau atonbadu kauba phauba karomdana mayamba anidu konung manung lomda taha chensinki aduga ningthaugi manakta sangsilaktuna manau nupa atonbadubu manghananaba oida padaba kayamarum semjin sajinduna tamsillamme mayamba ahalna hairamme iningthau yamna tamthiba pumnamakpu uful tana manghan bangamba mitrang haiba nupa ama konungsigi manungda changlak haure mahakna mafamsida leirabadi konungsida natana leibak pumnamak mang taklagani do mahakpu leibak asidagi amukta tanthokpiyu leibak asibu uful tana manghanlamnaba matungda rajkumari busu mahakna soidanamak mitrang tauraga phaduna pukhrani wafamdu taruvada ningthongna nupadu mahaki manakta thajila uhaiduna yathang tauramme ningthongna karoklaba aduda manau nupa atonbadu changsilaklamme ningthauda khurumme nupadu hek ubaga ningthongna saungna hairamme he nupa nangna aigi lebak asibu manghalamlaga aigi sanupibu phaduna pukhinaba sinbanatra hayu phatraba mitrang haiba nupa ngasidi aina nangbo thauri yaduna halagani do manau nupa atonbadu pakhatna khomme ining thoibungo nate aidi isam samjaba misakni konung asida aigi thabak amakhak pibinaba haiduna thabak thiba laksabani aidi karisu khangjade adubo mayamba anina hu kamsilubadagi mabukning onkraba ningthau aduna makha tana hairakhe phare adudi aihak nangonda thodang ahum khak sinage
ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯌꯤꯡꯈꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟꯕꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎꯔꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯆꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯆꯤꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯆꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2 ꯄꯨꯟ 3 ꯄꯨꯟ
wari kaya marum sanaba haurakki. Mathangi ahumsuba sangyanggidamak handakmuksu ningthongna mayamba aniduda hanglammi. Mayamba ahalduna hairammi. Iningthaw, hayeng ayuk phawbagi manungda leibaksigi umangda leiriba lamhui khudingmak amata sithaba tawdana leibaksigi umangsidagi tanthokalaga ahangba lawfam amada pulap punsiduna thamhanbiyu. Aduga madugi matungda leibak miyam mamangda mahakna lamhui amagi mathakta tonglaga lamhuidubu thawanbiyu. Karigumba mahakna hariba thabakse ngamdaba thoklabadi mahakbu phasi tawduna sibagi cherak pibigadabani. Aduk luba tamthikraba konunggi salanba singna phawba pangthokpa ngamlaroidaba thabak adu pakang adu mathanda pangthokhanggani haiba wadu taruba matamda Rajkumari wakhal yamna warammi. Magi kada sangkhiduna themba yadaba makhai kaplammi. Masanupigi matawduda ningthongna yamna saurammi. Masanupibu ka manungda punsillaga thamlammi. Adubu ningthaw amadi mayamba anidudi manawnupa atonbadu umangdudagi hingna amuk hanna halaklaroi khanduna yamna haraurammi. Ningthawgi lanmi kaya marum thadoktuna nupadu leibak thadoktuna chenkhrabara haina susena halammi. Ahinggi matamda manawnupa atonbadu handakna kari karam oirakadabano khanduna umangdugi manungda sangsilaklammi. Umangdugi manung khara changlakpagadi yamna sauba lamhui amakhak magi manak tamna sangsilaklammi. Lamhuidu ubada mahak kina masa tasilaga phamlammi. Lamhui aduna hairaklammi. Kiganu ai nahakna khudong thibadagi kanbirakhiba lamhui aduni. Hayo nahaki kari khudong thiba tare aigi iphamda haibiyu. Aina pumnamak phananaba singani. Asumna lamhui aduna masak taklaba aduda kirambadu phakre. Mana maphamduda lakpagi maram pumnamak lamhui aduda tamlammi. Waphamdu tarubada lamhuina makha taraklammi. O madugidamak oiragadi nahak karisu waganu. Nahak maphamsida nungaina potharaga leiro. Umangsida leiriba lamhui khudingmak aina kauthokduna mafam chaba lawfam amada soidanamak punnaba sillage. Thabak khudingmak loiraga aina nangbu kauba lakani. Asumna lamhuidu chatkre manaw atonbadu ahingduma mafamduda lekle. Mathanggi ayukta lamhuidu numit thoktingai ngantana manawnupa atonbadugi manakta laklammi. Aduga hainakhiba wafam khudingmak thabak oina pangthokle. Ningthaw amadi leibak miyam aduda paw pirunaba hairammi. Mitkup amata panthaba tawdana manawnupa atonbadu konungda laklammi. Ningthaw amadi leibak miyam pumnamak asawba lawfam aduda laknanaba paw piramlaga mahaksu lawfam aduda adumak chatkhi. Hingna umangdudagi halaklaroi khaluba manawnupa atonbaduna adumna tawrakpaduda mayamba anidudi ngakpana kham thengkhre. Asumna ningthaw amadi leibak miyam pumnamak mafamduda tillare. Miyam marak aduda Rajkumari adudi yauramde. Miyam pumnamak tillaba matungda mana kanbikhiba lamhuiduki mathakta mahakna tonglaga mayam marak aduda koina chatlammi. Lamhui ataising adudi manawnupa atonbaduna tongliba lamhuiduki matungda koina inarammi. Lamhuising aduna miyam aduda chensinduna makhoigi thauraba mayadu uttuna nganglaga kihallammi. Tawriba matawduda ningthaw aduna manawnupa aduda tananaba hairammi. Nupa yare lepo aina haikibagi matung inna nangbu aina thadoklabani. Aduga aigi leibak tangkhai ama nanggi nafamda pirage. Lamhuising asi mafamsidagi miyam marak asidagi tanthokro. Ai nanggi apamba khudingmak pirage. Asumna ningthawna hairaba aduda manawnupa atonbaduna lamhuising adu mafamdudagi hankinaba hairammi. Masigi matungda manawnupa atonbaduna ningthawgi mafamda mamang thakta thokiba thodok pumnamak wari pumnamak tamlammi. Wari wakhong pumnamak khanglaba aduda ningthawna mayamba anidubu yamna saurammi. Makhoi anina haiba wa aduda thajaruba ningthaw aihaksi yamna lale haina mayamda haijarammi. Loinana mayamba ani adubusu mapunsi supa kaisum sangda thamnanaba khudakta yathang tawtharammi. Khudakta manawnupa atonbaduna chattuna Rajkumaribu punduna thamlibadu thadokpirammi. Masidagi thamoi masak khangnaraduna
ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫